Ia datu pamuknas, dung di BG, naso mate do HP si aji panukunan, nunga sai humasusa rohana, tung so adong be hasonangan ni rohana. Saat musim bagi tatu ibana, dibuat aka pambolus, na mandok na ngodo, bogusan yang naga ni nipini, si aji panukunan, jalan apa bawaan ubat nisi tapi makhilong sere. Diingot ibana ma, gala-gala na tinalikna, na magdedehan tutogu gotana. Nunga malum ni na atong sahit ni nunga malum atong sahit ni bogu ni raja so dorok. Las masih tutu hana nunga dong musen apa baun daun di lawan homang siaji panukunan dongan naido anggo nama buan gala-gala dongan naido anggo nama buan gala-gala ubat nisi tapi makilong serei. Semago manian ibana di harangani, sedau manian ni luaun homangi, udang dapo eani. Tak songgok si tutu mada pamunas, tung sak muse tu ibana bagita, naung di upa-upa kaca suku tondol, HP si aji panukunan, jadi tahutan ma ibana. Mago maau, anggo dunggo kaca suku toko dolo alokku, minna ibana. Dungi, lau ma ibana mada poton guguna, gugu datu bolon paniop pagar, asia diajakon tu ibana atong pagar pangaliluon. Ia gona naeng manakku ibana asa bolas ibana mangaridon merengani harak kaya beso tagi da ibana. Dongsa ibana tu huta robu pa holean huta ni gugunai manukun ma datu bolon paniop pagar. Dia maalan ubain ho tu hutaon ali datu pamugnas. Olo bago gunami datu bolon paniop pagar. Nunga godang nian hugugon siakko gugunami batu bolon nuaing ba nagoro au atong manghido asaleono munia tu au pagar pangaliluon ni datu bangunas. Ayaha hugo nama sau bain di pangido ho pagar pangaliluon ni datu bolon di manukun. Dungi di datu pamugnas ma na lau do au do hot si aji panukun alego gunami mangubati bogu ni raja sogu toko dorok na makowak si tapi maghilong sere jadi dung umah di lala bogu ni rajai mulak mahami ya lau mahami tu harangan paksi hotangan balilu masih aji panukunan so huida be jadi mulak masa sadau tu huta HP UBG mah nung ada pangisi ni huta lo muna baduba ibada di harangan paksi hotangan ni pihak-pihak hona i hotang maksai posa ma musi bogu ni rajai badi boto seji panukunan ma niya ninna ubakna jalan nunga malum jadi nunga malum jalapate dang taga mona lego gunami datu bolon sodo hono ni rajai na au do mangyok seji panukunan luan nama au asa humana nang mangate pangisi ni hutanami tu pangisi ni lobu na baduma agi satau na sida so mangula senadong ma panganon na anggo hutanami da pa otik do pangisina jala na pogos tu sude leon ma diau pagak pangililuon ya tung gope na sida nung unang bolas sau tong dapot sa dungi di tu bolon paniok pagak ma ikon huboto do alepa tu pangunas manangahan na ni ula ni sisiaku i biasa bolas ulion taban ni aka hadatuon nang huajaghon anggo mangubati nunga digugon ho godang sian nau ale anggo paga pangaliluon ikon manak-manak doi leonon ai molo bolas angin masuk tu jabu bolas ma paniok pangaliluon bongok tu jabui ia sala di ulaon pangaliluoni ikon hosa matubusna ikon mate manakmu manang bogong ima tutugu gunami datu bolon nila datu pamugnas. Dungi dibuat datu bolon paniok pagang mapinggan sada diuson ma aik na tio tu si dibuat mahajudna dungi dirogo manapuran nasiat bagasan dipeak kon masa sabudung mapuran di humali yang pinggani ditutung mahabijon sautik magdongan hasiok na mahiang digita magauna sedia bala balon di atas ni hamijoni sen habirang tu siamun mulak-ulak huhut sai mubi uwit ma si makudap na maktabas dungsun maktabasi di pamanak ma aik na dipinggani HP nung ngalitok ada datu pangmunas biado kupani aik konaking di pingganon di datu boloni manukun tio do gugunami datu bolon di datu pangmunas
puasa litok ia nuaing nina datu boloni musim manukun. Dang huboto guru nami datu bolon nina datu pangaunas. Dungi di jonggok datu bolon panyop pagang nasi siap. Dungi di jonggok datu bolon panyop pagang masih sian nai masih tajam si malolong na songon tajam nyegak pagnabung di lala datu pamunas na manugusi atetena. Dungi di dok datu bolon na magjia maho ali datu pamunas nunga digabusi ho au gugum paboa matu au sitong si akan dodot ma datu pamunas nindama gugu nami datu bolon paniop pagag dung umaha sait ni bogu raja souto dolok hubati dion raja ima au di lion raja ima dia umas jadi di tongadaran dina lau mula kami di huta mageden mahami di topi aik pagbaran hutalik ma di sigala-gala lau sudok dua hali pito bongin nari masaik ma muse bogu ni rajai obusoku sier huta molo hubati muse balionon di rajai ma dia umas aina mora do raja souto dolok sai dialo saji panukunan ma au unang hubain muse maksai si tapi makilong sere mabiag ma au ala nunga diboto iba na sakapi sotong di pabua tu rajai masima da mabaini ale guru nami ubainai hubon mai bana tutok na hapal tu harangan golap lau mangalap hotang ay holan si daliak kudoi dung dapot hotangi hulota mai bana siya pudi dungi hui hoti tangan na tupudi disi mai bana upasubu asa disi bana nian mate banunga upaboa sude na ulau ni ale guru nami asigo hamdiau dungi ditutung datu boloni ma muse saotik hamijon dung maktimus jobuson ma timusi dopak datu pamunas hut ma didok habang masude gogo ni hadatuon naung huliot tuho dungi dipispison ma aik sian pinggani tu datu pamunas songon datang mali matod di madatu pamunas hehe mai bana dungi mijuk mai siat bagas tutogo dung di balian ni huta ibana sa magdojong iba ibana songon aniak ni musu songon jolman naung mago kohana songon ni madato pamunas magikati dungi tukak mai bana di dalani tu batu laos mate dung DBG si aji panukunan nang mate datu pamunas do ibana matu raja sogo dolok ade raja nami paloas ma au jolo mulak tu huta nami tu dainang tangadong pola be si biaraku ay nunga mate datu pamunas na mabaitai na jatu au na uli mai tutu ale aji panukunan naing matutu idaw ni inatao asa diboto na mangulu doho dang tarhatawad balga ni rohami ay ala dipakulingi bugusan yang naga ho ditiki na somarohai ho di harangan paksi hotangan ni gabe diboto ho gabe diboto atong ubat ni si tapi mahilong sere nunga malum sa inatutu nunga behi pasibana nuaing pe hulion ma di ho mas tada ni barga ni rohanami di ho asa adong lehonon mutu inata ina raja souto dolok mandok tu si aji panukunan dang songonia le raja nami nasi do rohani bogusan yang naga di hita uben na hubotoi dada hamalokui dungi raja nami outso diugupi rajai doho pangisi ni huta odau bandunga mati au ditobaki dipaksi hotangani pamanang di harangan nani lau ni homang nyau au do nama hutang tu rajai dina si aji panukunan manang BHP pangirek ni raja souto dolok tungso olo do si aji panukunan bajalo masih sian rajai holonon magu pangido raja nami dina si aji panukunan adong manian na patagon nau tu hutan nami ya sa tau tu bagas nami asa uboto atong na bola sonang au makinganan di hutan nami anggoido ba na denggan mai nina rajai dungi disuga jaima tolu halap haposan ni rohana managuhon si aji panukunan tu lobu pagagutan dung saat na sida tu huta tasongkot ma inani si aji panukunan magdida anak nai songon na mula siya namatian na matong di rajumi inanai na pajupang ibana
Dungsa na sida tuhuta, tasonggot ma inani siaji panukunan magdida anak nai, songon namula sian hamatian nama atong digajumi inanai na pajupangi dohot anak hasian nai. Leleng nai do ho amang asa mulak nungasanga di dok halak nang mate do ho anak hasian. Dungi tak bege ma bagita na mangolu do ho, dungi muse nang mago do ho amang di harangan di luaun homang. Pabua damang majolo aitung ahado uhuroa na masa dinna inanai. Dungi di bageto siaji panukunan matutusu de na masai akana hasit na nyahap na do las ni rohana alam malum sa ni bogu ni raja sohuto godolok. Songoni do tutu sitong doi na pinabuanai dinna dongan na tolui. Lopa majolo dinang idahani dihami nunga mali akadongakon dinna siaje panukunan bado inanai. Dungi mangalop pa mainanai dinasida jala dung masak mangam manasida nunga be potangari bongin ma kay modo be manasida manogot nai dung torangari makata-katai ma dongan ni siaje panukunan do pangisini hutai asa dipoto nasida tong manang na bolas do sonang siaji panukunan tinggal honoton nasida maringan di hutai ay songon nido dito naon gaja suto kodolok danga dong tutu pangisini hutai mandok na roa tagat tu siaji panukunan dungi mabiag do nasida mida gaja suto kodolok al na sangap do gajai jalan namora tole ulu balang na dohot pangisini hutana akana soma tahut di bohido. Dungsun mangan manogot nai. Dido akka dongan ni siaji panukunan ma. Nunga be hudongani hami akka pangisin hutaon makatai. Ale aji panukunan. Danga dong na makataho manang na maksogo ni rohami daho. Anggo ninna rohanami nunga bolas ho songon maringanan di hutamon. Balau mahami mula tu hutanami. Danga dong dibege hamu manang na adong magtahi-tahi na so uhum tuau ni na siaje panukunan magrukun danga dong ba dungi mula ma dungi molo tunga dong di ida ho muse na magtahi na songoni manang na adong muse na hurang didok roham bago maho tulobu na maduma na palawason ni raja so tugodolok ko lea ani halak Songoni do to na ni raja so to kodolok si pasato nami tuho ninna dongan nai. Dungi bokat ma dongan ni siaji panukunani ulak tuhutana. Dinasadari disukut inana ma siaji panukunan. Ale amang aji panukunan ay dangadong manang aha di lion raja so to kodolok diho. Dangadong adong donian inang lion donian mas tuau. Ian lau bokati hami sian lobu na baruma aledang hujalo ay out unang na dawak pangisi ni huta lobu na baruma di harangan hatubuan ni hutang badunga mati au inang songoni muse na niloon homangiau tung sude do nasida maniahon gogona lau mangululiau somang na loja raja ipe inang masih maksa do saleleng na sodapoti do beau Malum do tutu sait ni bogu ni rajai si tabi makilong sere di bain ubat na hulului. Ale yau pe dua hali yau disoro syed baba ni hamatian. Asa nang au pe tumabutang bolod do huilala magadopon rajai. Ima ala na dainang dangadong huilala unena lau mancar upasian rajai. Tole di bain do uba-uba ni todiku di bain do haruan musi. Ai manulang hobo do rajai maksokot nai. Dina siaje panukunan mandok tu inanai. Dungi do inanai ma dengkan do tutu na binahin mi. Tua ni ma dang di jaloho masih sian songun upam ale ama ngaji panukunan. Suka di jaloho bandung ngasidung besudai na di rohani raja sutu dorok. Danga dong pola sa ingotan na be damang. Nuaing sa ingotot damaho dang bolas lupa sian rohana. Segupan namaho molo tagogot homuse. Jadi las magwani siaji panukunan ubege hatani inanai danga dong pola disosoli ibana tagok tumas na sojinalo na sian rajai. Dongadong na pitu bongin na saati siaji panukunan ko di hutana dido inanai ma mando ibana ale amang hasian aji panukunan
dada nian na pasigat-sigat bulung, dada na pagiat-giat bulung gaul, dang pola na pasigat-sigat hinalungun, dang pola na mangakukari hinadangol. Banunga tang dagingmu, nunga toras pikiran ni damang. Alai loso di boto hodo pe manangaha ta ngot tuhita, saibi nubi binihon mo songon ha humion hirandang pinabungot tu rubi na sota kukap. Alai tikina madamang unaing asian, ay kon boton munaing sotung songoni balap deba. Lau majolo damang manda potong tu bolon paniop pagar na dihuta lubuah holian asa di pabua tu hota ngot tu hita. Anggoau damang dang natak tu nau bei tung somalo be au pabuoni tu ho ninna. Molo songoni no mumarainang banda uli mai tutu ninna siaji panukunan. Dungi bohat mas siaji panukunan tu huta lobu pag holean huta ni datu bolon paniop pagar. Dung saat ibana tu hutai bakit mai bana tu bagas ni datu bolon ni. Aha mana ni ulam ubay nagoho tu hutanamion ni datu bolon ni manukun. Siaji panukunan do wau opung datu bolon nagosian huta lobu pagagutan anak ni raja panangion sojuau nainan. Na disudainang do wau roman dapoton hopung aidang taktuyosanin na masa tu hami. Lau maho tu datu bolon paniop pagar asa di pabua tu honda masa tu hita ay nungatang dagingmu dina dainangi. Ima ubahin roa wapung dina siaji panukunan. Dungi didok datu bolon paniop pagar ma na denggan mai tutu na didok ni natai. Setong doi nungatang dagingmu nungamarohao. Dang tak pabua saliring naon tu ho pak sorion muna ayaut suga pe di pabua badang dapok tak kupon ni roham. Nunga huboton hasiknya hapmu, nunga huboton na ipakulingi bogusan yang naga ho, jala di boto ho ubat na tubogu ni raja sutu kondolok. Di laun ho makomuse, alai mulak do horas ho tu huta. Permato di maliaji panukunan, pabawaku matutu tu ho na pinangido ni inatai, ay nunga jupang tikina asa di boto ho dalam si bulusonmu, jala di boto ho menjaga diri. Ia raja ni huta dolok pagagutan sitong matutu amatta raja paning sujoaun nau popar ho. Tibu do ibana mate jadi memet do peho ditinggal hon asa homa kinuaran na tading maetek. Dungi bakit makabe raja ni hutamuna raja pagbaliung na jingak do rajaon jalan nang naung magodako dang ibana manangoti na ikut tu hodo nian pape haka rajaon muse. Disuruh raja pagbaliung madato pagmunas na matei babako mandongan ibana jupalau tu hutani harak lau mabainubat. Ay doho do datu pagmunas di habiari pangisi ni hutamuna. Idu ali aji panukunan umbay na sawagaho di ida datu pagmunasi detong doho songon alo si dulu hononton. Bidang do haumam naung dibuat raja pagbaliung ima ubay na magpogos hamu. Banuaeng pe nunga di boto ibana nani odiho ni raja souto dolok nama ho. Manat ho maroa jaga dirim bisuk ko di ngolum ay di hatam ay ijuk di para hotang di paglabian na bisuk na punahata na oto tu pagadisan padau dirimu sian hauton alai pos maroham. Torop dodonganmu di huta dolok pagarutan. Jadi lam torop do bei dung mati datu pagmunas. Molotung manang dia di tahi raja pabaliung pamapogos maho tu lomu na baruma tu raja sohutu kodorok. Ima didok datu bolon paniop pagar tu siaji panukunan. Ia dung potangari badi bagas ni datu bolon ni siaji panukunan bodari nai manangan di sima ibana magbongin. Manogot nai dung torangari mula mai bana tu hutana. Dung saat siaji panukunan tu huta, Roma raja pagbaliung di dok matu ibana. Songon na leleng doho di pagdalanan ali aji panukunan na siadia doho. Dinna, na magdalani do raja nami mambereng hausi tabaon dohot hotang siritahon tu haranganan. Dinna siaji panukunan mangalosi. Dung saat ibana di bagas nasida di dok inanama.
Nungago raja pagbaliung naking tu bagas taon alia mangaji panukunan lau manukuko manang natu dia doho lao manat hoa mangasian biya donian nunga pajupako doho datu bolon paniop pagari nunga pajuppa ngau tutu ale inang datu bolon ni doho datu bolon ni masebuk sude ibana nunga di pabua sude tu au didok do tu au songuna didok mi asa manat au jala bisuk maruhan ina siaji panukunan nunga denggani tutu amang saipir matodim dina inanai anggo raja pagbaliung nunga sai mohop rohana nunga mate musia atong nunganna datu pamugnas pamate nape maselea hape siaji panukunan non sai hipas tope nunga di iho di harangan hape di palua pangisi di huta luban nama dunga banunga di luaun homang hape bolas mulak tu huta dungi sai di luli madalan lau mangako siaji panukunan tina sadari di pabua pangisi ni huta ima naungsun gadong nasida di barukas aka aili jadi dung di bege raja pagbaliung na pinabuan ni pangisin hutai dapo iba na matong akal na jahat lau pamatihon si aji panukunan di hara raja ima pangisin hutai magbu aka aili jadi masih buan bodil na be mana sida masih buan hujung na dung saat nasida disada gua hatubuan ni rabba poso tidak nasida matutu bogas ni aka aili dunga di rabba poso on aka aili nuaing ni narajai tahadiangi magwaon sapunguan matu dolokan sapunguan tu hasudutan sapunguan tu habisaran pasapunguan madison nung dang bolas maghesianon sojolo sahat mah didolokan tigal magajai diingana ni rap dohot aka dongan nasa penguan disima nang si aji panukunan dung saat penguan na nabohatu gijangan manggora mana sida siad doloki disipe asa bohat rajai rap dohot aka dongan na do si aji panukunan siad togui pajujuhot aka biang pagburu tu rap baposoi manggorai mana sida asa unang mabiar aka biangi alai asalam tabagarang na mangihut bugas niya kaili manggorai matong nasida sian gijangan sian hasudutan sian habisaran dungi sa makuling maakayangi ay nunga dapat dianggo aka bugas narata iya lau aka ili dopak habisaran dunga di huton biangi huhut say maglakang-lakang pamanggorai mapunguan nasian habisarani kabedo pak dolo mamuse mapokus aka aili ia nunga di bege punguan na di doloki suara ni biangi topak nasida manggorai manasida jadi lau maka aili mapokus topak hasudutan ia lau aka aili mapokus topak hasudutan pamanggorai mapunguan na disi jadi tuat mah aka aili tutogo sesongoni maghationg aka aili di raba posoi huhut sailam masuk ma aka pagbugui tu bagasan rapai asalam sepit paglojongan ni aka ni aili dungi murama dapat hujugon si ni sitop hujur dapat bodilo ni pagodil anggo raja pagbaliung nungasai ditiup bodina lau mamikas hut masai disurai rabai alai sa ditutun matak jono ibana tipu di nisi aji panhukunan dungaro aka ili mapokus tepak nasida daang manggora be punguan nasida monggop be manasida masih tiup bodilna masih tiup hujurna toho masih aji panhukunan mamiring dopak pudi di ida manunga dopak ibana bodil ni raja pagbaliung ni tujuhon aka aili pe nunga ro dopak nasida mapokus nilele niyaka biyang pagburu daung lam sikar atau mangalele ay no ngasai dianggo uap ni aili luap daili na jonoki topu mah uduk si aji panukunan lau ditukap pun dirina tutanui satu kinari tagbege masoara di bodi di raja pagbaliung madobuk dibikas dapot doale ni na punguan na diabisaran maksurat lau madukun abad madisi nungaro
Ninapunguan na ditogui mangalusi ay dibegi nunga dopa habisakan mapus akka ay lii. Anggo raja pagbaliyong nunga lao maglujong isiat inganan singat inganan pamikasan bodil nai di paula madohot manggorai. Hape molodung arina say ikon tak dapot dang diida gajai jala dang di paghawaon na naung say cocong dosi pagalamat anggini ulu balang pagtahan soaloon di pudina dang pola sadia dao diodingi sa pilpil na popot ay songon na asing-asing di ida ibana pagdalan ni raja pagbaliyong nang siyan mula na maghehe na siya tuhuan say di papudi-pudi ditutun say di jolon na siya di panukunan nung ada atong di ida ibana na king manang piga halima dieteng raja pagbaliyong dopa siya di panukunan hape di gijangad do agkabiyang mangaya ay dii. Jadi say bugbag matakoto na mangida nama say asadong wikas bodin ni raja pagbaliyongi jara nung alaw iida maglojongi dopak habirang pitok ridapoton si pagalamat na tu jolo say dusurahi rabay. Dungi diida masya panukunan tukap di tanoi anggo di rohana naung mate do hona di bait bodili. Alai tung diida dang adong mudak di daging ni siaji panukunan pos marohana nasohona do ibana. Di pahusog mabohini siaji panukunan nunga tutu langan-langan bohina songon mare-mare ni piras pas. Peng matodim aji panukunan mangulu doho hape. Nunga tahina jahat tahini raja pagbaliyuk tuho. Out hona ho jalan mate dohonan na hian ma na magdaras do di ida di rabay. Diripu aili hape horo. Nasa binay ni rajay ni nasi pagalamat. Dungi ditogu masya di pandukunan. Beha nama didokoham maliamang jogubut nai nama saon ni nasi di pandukunan. Maila do raut dang dapotan. Betak do horon di raja pagbaliyong do anon maila bodil dang dapotan gabe dulu dalan muse padala to tahina na jahati. Anggo au madok tung 11 be horizon lao maho mapurus tu lobu na baduma tu raja so tu dolok paboa masude tu rajai au beanon paboa kuma tu dahahang paktahan soaloon ia rope homuse tu hutata rap dohot raja so tu dolok badunga pungu hami akandonganmu tunaso uhum na binahin ni raja pagbaliyungon alai hami nung ngaleleng huida hami saya alang roha sa lelenga non anggo noaeng do dung olo raja so to dolok mangodi odho badunga adong bedongata dang pola habia kata raja pagbaliyung pos maroham bohat mahohatop say pigma todim ni nasi pagalaman nunga lambagogo tutusya ji panukunan nunga salpu songgot na hehe mai bana lau magdalan tu hutan ni raja sautu dolok nunga guringari jadi magadian manasida na magburu aidii mula manasida tu ingana na pagjolo adong do atong dapot 5 ailii dua mai na mate di bait sitiap hujur jala tolu mai di bait bodil ai opat hali ubege pulu bodil na somalian sahali pulu ingana pulu na somalian sahali pulu ikon mate masa sada aili alai bodili ise dong nabikas so dapotan ina ulu balang pagtahan soaloon manukun akasitiop bodil alai sahali do mangonai nina raja pagbaliyong songon nasodung dian songon songoni raja nami nina ulu balangi dungi masih jauan manasida di jowi ma akana dipudi dope ai songon nido nasida magburu rap bohat sian huta jala rap mulak sude tu huta barang-arong disod dope siaji panukunan nina sadaharak batutu nina nasadadari oloda nabeharo nina na asing longang doha bana tu dia mailao
ina Raja Pagbaliung. Alay anggo di bagasan rohana nang hona do hukwa siya ji panukuna naking di gabay. Dungi di do ulu balangi ma. Masuk tupunguan na ditogod do ibana naking. Dang sa hati naking tudolok na maghehei. Beta ma talului jonok doi. Dang tagamon doi. Beta na tinggang doi bana jala tangok nuaing di gabay. Dungi bohat manasida tutusude tu gabay. Kolan rajai matinggal di gugai gap dot akanau tar matua majaga ailina daputi. Dong maksega be nasida di gabay sa dihuton si pagalamat ma bahana ulu balangis siat pudi. Dang adong atong halan na sonok tu nasida jadi dong dapat sa digoit mahahanai jala dihusipon ma. Dong husugu siya ji panukuna ali hahang asa magfokus tuhuro bunda banuma. Tohodo au disapipil na ditoguan jadi huida ma nunga manang piga hali sesongona naing manebak gajai hape suada aili mapukus tepak kami. Adong dohua tahi na jahat di gajaon tina waku dah hahang. Sai nanget ma husisipi sian pudi. Songon panisipi ni babiat jadi huida ma dibikas bodilna. Dongi maglojo ma ibana dopak habirang. Lau mau nanget tu panebahan nai. Wato di dia pirugu imangonai. Hapai huida ma si aji panukunan nunga tukap di tanui. Dako na ibana. Ai toho mamering ibana dopak pudi dina lau bikas bodil ni Raja Pagbaliungi. Asana ditutun do nama nukapot badanna tu tanui. Au soi baik kon mati do ibana. Ai husugu ma ibana madigal hon kabaun jala hatop bohat tu lo muda maduma ai nasa uhum do nabinahin ni Raja Pagbaliungi. Ima dihusipon si paralama tu hahana ulu balangi. Cogbut ma yang gia ai tutudoi dina ulu balangi. Tung disugu ho peau manolon manang tu bigu dia petaho nagadedo au maka tidak koni din nasi paralamat. Hudul mana sida satokin ditoguni hau bodon. Dungi ruag masya toguni urat ni hawis ada ulok bagat ding. Dungi didok ulak bagat dingi mah tutu do na didok ni anggimi ali ulu balang paktahan swaloon. Danga dong gabus di hatanai. Na uli mai bau pung nunga do hot ho hape madok ala ni jogbut na do tahini gajai ubai songon naso poksiau inna ulu balangi naso magtanggak di bohi doho na todos tiari bau ripi masih aji panukunani asa bakit raja ibana ai kontu ibana do tutu pape harajau ni amana dina ulok bagadingi madok tu ulu balangi anggo nunga songoni di dok pung bapa tu pau nami mana di dok mi. Ai dangolo hami magajaun raja na mangguluhon naso uhum nina ulu balang partahan soaloon. Dungi mulak mana sida akan na mangalui mendapoton rajai. Bea nangadong dida hamu ibana nina Raja Pagbaliung manukun nasida. Olo ba raja nami nungatung loja hami mangalului sobinoto nanggo kapegi bosna. Atik naung dibuat bigu dia dos caji panukunan non songon homang hujui inna ulu balangi. Nunga mulak sude na mangalului ay nunga manihir mata ni hari. Jadi didok raja ima mulak mahita jolo tu huta maksogot ma ditorang ni hari tau lakon mangalului. Holo ba raja nami denggan mai tutu ay holom nama tokin nari ninna ulu balangi. Dungi mulak mana sida sude tu huta dipoksan ma aili na dapoti. Ianggo ina ni saji panukunan dong diida sodohot anak naing mulak sehola na mangandungi nama sobolas apuan ni manang ise diliot dunia juhud aili jabangna alai dangolo macaro dang tuaha dia uju aili i anak kima paulak kamu ninna huhut sai tu matangis. Jadi Roma si paralabat
Di boan matu jabuna jabang inani si haji panukunani di pagmasak matong denggan. Dong masak kitaguan matu bagas ni inani si haji panukunani di boan mado edan. Nangek emang di pabuan nama sai. Jadi di dok asa undang jolo adong dak botosa soholan nasida. Pangan mainang. Unang pola sego gobe tangis ni. Hokas-hokas tu si haji panukunan di hutan ni raja so tu dolok. Dang pola pigari nari idaon muna maibana ginasi pakalamat asa tarapulatong rohana tuani maiyamang nungas songon na mula kau mangolu di bain hatami horas tu hape anaki dina inani si haji panukunan.